Аԥсны акинематографиа аҭоурых ала адокументалтә материалқәа рыҭҵаареи реидкылареи иазкыз апроект хацыркын иҳаҩсыз ашықәс ԥхынгәымзазы. Убри аахыс аҭоурыхтә усумҭақәа рыԥшааразы имҩаԥган аусура ду. Иазгәаҭатәуп аматериалқәа шҭырҵаауаз Урыстәылатәи Афедерациа архивқәа рҿы. Аԥшаарақәа ирлыҵшәаны еидкылаз адокументалтә фильмқәа иҳаҩсыз ашәышықәса 20-тәи 30-тәи ашықәсқәа ирыҵаркуа роуп. Иԥшааз афильмқәа рҟынтәи фба рыхҩылаақәа аахәан. Акино аҭоурых аҭҵаара шықәсы рацәала знапы алаку Рита Ԥациаԥҳа иазгәалҭеит апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны архив аус адулараан ишцәырҵыз раԥхьаӡа акәны зыӡбахә еилкаахаз аԥҵамҭақәагьы. Архивы, в основном, в которых проводились исследования, это был архив кинофотодокументов, город Красногорск, архив литературы и искусства, Госфильмофонд России. Предполагавшиеся материалы мы нашли, какие-то материалы, о них мы узнали впервые. Благодаря этому проекту мы копии их закупили, они будут переданы нашему партнёру, Абхазскому научно-исследовательскому институту. 2010 шықәсазы 120 шықәса ҵит раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә кинооператор, акинорежиссиор Виктор Патеи-иԥа диижьҭеи. Имҩаԥгаз аҭҵаарақәа ирыбзоураны архив аҿы иԥшаан иара иматериалқәагьы, урҭ рахьтә ҩба рыхҩылаақәа аахәан. Иара убас архив аҿы иԥшаан раԥхьатәи аԥсуа киносценарист Миха Лакрба иусумҭақәа. Мы нашли четыре фильма Виктора Патыфа, из них две копии закупили. И эти фильмы мы впервые показали в Гудаутах, на родине Виктора Дмитриевича. Мы постарались ввести новые темы в оборот. Скажем, впервые, может быть, мы громко сказали о том, что Михаил Лакербай был первым абхазским профессиональным кинематографистом. Нам повезло найти картину, в которой он был не только сценаристом, но и кинорежиссёром. Эта картина называлась «Млаврен Мисселен Грей». Аԥсны аҭыхратә процесс алагеит ҳәа иԥхьаӡоуп 1911 шықәсазы. Убри ашықәс иаҵанакуа аҭыхымҭақәа роуп идыру, уаанӡатәи аматериалқәа ҳәа акагь ԥшаам. Аԥсны акинематографиа аҭоурых ала адокументалтә материалқәа рыҭҵаареи реидкылареи иазкыз апроект анагӡара алыршахеит Аԥсны иҟоу еиду амилаҭқәа реиҿкаараҿы иара апрограмма иҟанаҵаз ацхыраарала. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.